Nyob zoo os kuv cov me phooj ywg, hnub no kuv rov qab tuaj tsim kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua thiab. Txawm yog yuav hais tau zoo mloog thiab tsis zoo mloog los thov nej zam lub txim nej txhawb nqa kuv thiab yom. Nyob li zaj neej neeg ntawm no los yog tias zaj kev lom zem ntawm no tuaj ntawm ib tug viv ncaus tuaj es koj hais rau kuv tias kom kuv muab koj zaj no coj los piav rau saum huab cua, seb koj tus me qub hluas nraug los yog koj tus me qub txiv es nws puas tseem nco thiab puas xav txog koj lawm no yom. Ho nyob li ntawm koj ces yeej tseem nco thiab tshua nws tas li. Txawm hais tias peb yuav muab piav tau es tsis zoo mloog npaum li cas los thiab yuav muab hais liam npaum twg los nej nrog kuv mus mloog mus ua ke na cov phooj ywg. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces peb me nyuam ntxhais peb tseem niaj hnub mus kawm ntawv na. Mus kawm ntawv los txog tom kev ces muaj ib hnub kuv tseem pom ob niag aub sib tshov nyob rau tod. Ces kuv tseem saib saib ob niag aub ntawd sib tshov ua cas thaum ntej mas niag txiv aub nce kiag, mas thaum ntawd mas yus yeej xav xav pom tas zog na. Ces ntsia tod ntsia tod tsis muaj neeg ces thiaj li ntsia aub sib tshov na. Ces kuv saib ua cas thaum ntej tus txiv aub mas nws kuj nce hlo, nws hnia kiag tus mas aub lub paum, nws nce hlo rau saud, nws rov qab nqis plhuav, nws rov qab muab nws tus nplaig coj los yam kiag tus mas aub lub paum. Thaum no kuv xav tias yog nws ua li ntawd es ntshe yog piv xam tias yog muaj ib tug ua li ntawd rau yus lub paum mas xyov nws zoo nws li cas. Thaum ntawd ces tab tom me nyuam ntxhais nyem nyua me nyuam qhuav pib o xwb na. Ces ua cas saib mus saib los ib pliag ces niag txiv aub nce kiag, ob peb xoom ob peb xoom tag nrho rau tus mas aub lub niag pob tw. Thaum ntawd ces ua yog zoo ib yam li nws tib xoom tib xoom ces twb tsis nkag mas aub lub niag paum. Nyob rau tes ntawd ces nws ib nyuag tshoom zog saum toj na, ces ntshe nws niag qau nkag plaws mas aub lub niag paum lawm lauj. Thaum no nws xoom ces ceev tas zog niag nplaig hle tib si na. Ces ua yog kuv cia mus zaum ntawd saib ob niag aub ntawd los seej seej thiab. Kuv ntsia aub niag qau ces ploj ntais lub niag noob qes ces ti nkaus mas aub lub niag qhov paum na. Thaum no ces kuv mam xav tias, es ua cas niag qau loj tag npaum li ntawd yuav nkag tag nrho rau mas aub lub niag paum. Lub niag paum twb lub niag me tag npaum ntawd es yuav nkag mus tau li cas thiaj li nkag mus tob tag npaum li ntawd. Ces kuv thiaj li zaum ntawd ntsia ib pliag zog ces ua cas nws xoom ceev ceev ntawd ib pliag ces nws ob peb xoom ob peb xoom ntxiv tom qab ib pliag zog. Ces ua cas niag mas aub txawm quaj awv awv no tag nrho, khaub zig lees rov qab los mus rau niag txiv aub lauj. Ces niag txiv aub mas ntshe zoo zoo nws nyob thiab. Ces nws cia li hle hle nplaig xwb nws yeej tsis ua li cas li na. Ces thaum no tus mas aub ces ntsaj mos mos no rau ntawd lauj. Ces kuv mloog mas kuv tseem me nyuam ntxhais xwb tab sis cas kuv lub niag paum ces cia li los ib co niag kua ntshiab ntshiab na. Ces thaum ntawd mas yus yeej tsis tau hnav ris nkauj ntxawm tsis tau hnav ris xab lis thiab li na. Ces cia li ntws ntws ntub kuv sab niag ceg lauj thaum no na. Ces thaum no ces ob niag niam txiv aub ntawd nws cia li daig pob caus rau ntawd lawm. Ces kuv txawm los mus tsev mas kuv lub niag paum mas si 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 kua na. Kuv los pw thaum twg mas kuv xav txog niag txiv aub ntawd rab niag qau mas xoom mos mos rau mas aub lub niag pob tw mas kuv lub niag paum mas yeej los kua tas li. Ces kuv yeej niaj hnub tuaj mus kawm ntawv txhua txhua hnub. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces ua cas kuv ib tug phooj ywg nws txawm hais rau kuv tias kom peb mus qhov lub thoov no na. Ces peb mus qhov lub thoov ces nws txawm hais rau kuv tias muaj ib tug nyuam Hmoob es nws sau tau ib daim ntawv los rau kuv. Thaum no kuv thiaj li muab daim ntawv ntawd coj los nyeem kiag, ua cas yog ib tug hluas nraug tiag tiag na. Yog ib tug hluas nraug tiag tiag es nws sau ntawv rau kuv tias nws nyiam thiab nws xav tau kuv los rau nws hlub no na yom. Ces kuv xav txog hnub niag kuv pom niag txiv aub los tshov niag mas aub es xaus nws lub niag noob qes ploj ntais rau tom mas aub lub niag qhov paum tod lawm ces kuv xav tias ntuj, ua cas xav sim txiv neej seb zoo li cas thiab, es puas yuav zoo li tus niag mas aub ntawd no na yom. Ces kuv txawm los tau ib chim ces kuv txawm sau ntawv rov qab rau kuv niag phooj ywg nqa mus. Ces nws txawm hais rau kuv tias tus ntawd mas yog lawv cov niag nus xwb no na. Ces kuv sau tau ib qho ntawv rau nws nqa mus ces wb txawm sib sau ntawv sib sau ntawv. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces nws txawm hais rau kuv tias kom kuv mus rau nram nim no peb qab hoo hnyia es nws los rau nrad. Ces kuv txawm nrog nws mus rau nrad lauj. Ces thaum no nws los txog rau nrad, ces nws hais rau kuv tias nws yeej pom kuv nws yeej nyiam rau qhov tias kuv yeej yog ib tug neeg puv tsawv, muaj muaj tes taw, pob tw los loj loj duav los kuj nqias. Mas kuv lub paum mas yog hom niag paum uas kheej kheej tuab tuab na, ob sab dis tuab tuab na. Ho xav txog thaum twg ces cov kua paum kua qaub ncaug ntawd ces yeej si lawm xwb na. Ces kuv txawm mus nrog nws nyob ib nyuag pliag zoj ces wb nyias txaj txaj muag nyias nyias yeej zaum nyias deb deb. Tab sis nyob rau hauv kuv lub siab mas kuv xav txog tus maum aub nkawd sib tshov mas, kuv pom nws thaum twg mas kuv yeej xav tias nws yeej muaj ib qho zoo li txiv aub qhov no mas. Kuv yeej xav tias nyob nyob es yog muaj ib zaug twg nws lam muaj ib nyuag txhom ces ntshe kuv yeej cia li tsis yig. Ces kuv txawm xav tau li ntawd lauj, ces kuv txawm muab nws saib mus saib los. Ces wb txawm sib tham sib tham dhau qhov ntawd los mus tau peb hnub tom qab. Ces muaj ib hnub ces nws hais rau kuv tias kom wb mus zaum nyob rau ntawm tsob qab ntoo. Ces muaj ib tug ntsaum ces nws txawm poob los rau ntawm kuv lub ntiag tsho na. Ces nws txawm hais rau kuv tias muaj ib tug ntsaum nkag nkag nyob rau ntawm kuv lub ntsej tsho. Thaum ntawd es hnav cov niag tsho kawm ntawv mas yus hnav lub niag tsho es thaiv yus lub niag me nyuam mis mas ntuj, txawm pom yus lub niag vaj txiv mis dub nciab nyob rau hauv na. Lub niag mis ces twb loj tsis tau tiav niam mis kiag li. Ces nws tib plhws tus ntsaum ces tus ntsaum tsis poob, tus ntsaum txawm nkag poob kiag rau kuv lub niag mis lawm. Thaum no nws cia li hais rau kuv tias tus ntsaum poob rau hauv yog tus ntsaum tsav tw. Es nyob tsam ces tus ntsaum muab kuv plev ces kuv khaum pob ces ntshav tsis zoo ces thoob ib ce no na. Ces ntshe nws twb xav xav kov kuv lub mis thiab ces nws hais li ntawd rau kuv na yom. Ces kuv thiaj hais rau nws tias es poob rau qhov twg lawm. Thaum no ces nrhiav tsis tau yog kuv thiaj muab kuv lub niag khawm tsho daws kiag. Ces nws hais rau kuv tias cov ntsaum ntawd plev mas ua xua thoob plaws ib ce mas thaum no ces yuav tau muab a daj coj los txhua ib ce no na. Ces kuv kuj ntshai ces kuv kuj nrwb niag ntsaum ntawd thiab os. Kuv nrwb niag ntsaum ntawd ces wb nrwb ib pliag zoj, ces ua cas nws txawm cia li nkag los rau ntawm kuv lub niag taub mis lawm tiag lauj. Ces kuv txawm cev kuv sab niag tes mus xuab kiag niag ntsaum ces nws txhais tsom nrog nraim kuv txhais niag mus na. Es nws cia li mus xuab kiag rau ntawm kuv lub niag txiv mis lub niag me nyuam tsho rau sab nraum no xwb. Ces ob yog zoo ib yam li kuv mloog ces kuv lub paum ces twb xob kiag ib teg. Thaum es nws cev kiag nws txhais niag tes txiv neej ntawd los taum kiag rau ntawm kuv lub niag txiv mis. Ces wb nyob ib pliag zoj ces ntuj txawm los nag na. Ntuj txawm los nag ces wb sib tham sib tham ces wb khiav tsis yeej mus rau tom hoo hnyiab. Ces kuv txawm nkaum nyob rau ntawd ces nws txawm muab nws niag tsho loj coj los khwb kuv. Ces khwb thaum ntej mas los nag me no mas ob leeg nyias kuj nyob nyias thiab. Tiam sis ib pliag zoj es los nag loj no ces kuv txawm hais rau nws tias kom los wb kwv lub tsho. Ces los nag loj zus los thaum no ces es cov niag hnab ntawv ntawd mas yog cov niag hnab uas los nag kuj tsis tshua ntub nyob rau sab hauv thiab. Ces hnab ntawv no mas kuj tsis quav ntsej nws kiag li. Tiam sis nyob li ntawd es kuv tus hluas nraug wb no ces txawm muab lub niag tsho coj los ntoo. Wb tham lus lub loos, thaum no yus xav txog ob niag aub sib tshov ntawd ces yus lub niag paum twb los los kua lawm. Nws los ze ze yus li ntawd mas yus lub niag paum mas los kua tshaj plaws li na. Ces wb tiv nag ib pliag zoj ces kuv txawm ntub tag. Kuv txawm ntub kiag los rau ntawm kuv lub niag txiv mis ces thaum no pom kuv lub niag vaj txiv mis dub nciab. Lub niag mis zoo li cas los nta rau sab twg los pom tag nrho lus. Ces nws hais rau kuv tias cas kuv yuav ntxim hlub tag npaum li no. Ces wb nyob nyob ib pliag ces wb kuj los mus kawm ntawv thiab, wb kuj ntub ntub nag los kuj los mus kawm ntawv. Ces wb twb nyob li ntawd tau ob peb hnub tom qab thiab na. Ces nws kuj kom kuv rov qab mus nyob qhov chaw qub tos nws thiab, ces thaum no kuv kuj rov qab mus nyob nrad tos nws. Ces nws los txog rau nrad ces nws hais rau kuv hais tias nim no nco kuv tag npaum li no, es nws xav xav pw kuv lub xub ntiag tas zog, ces nws txawm mus dam tau cov niag nplooj coj los pua rau ntawd. Ces nws hais rau kuv tias kuv puas kam zaum ntawd es cia nws pw kuv lub xub ntiag. Ces kuv los me nyuam ntxhais xwb los ntshaw qau tag npaum li ntawd thiab. Ces kuv txawm hais rau nws tias tau kawg los mas, ces thaum ntawd ces kuv txawm mus zaum rau ntawd. Nws los zaum deb deb mas kuv kuj xav tias yog nws zaum deb deb li ntawd los kav liam, tej zaum nws tseem qus qus thiab, ces nws zaum deb deb nws ncav nws lub niag taub hau los pw rau ntawm kuv lub niag hauv caug. Kuv xyab kuv ob txhais niag ceg ces nws cia li khooj rau ntawd xwb mas nws zaum deb deb puag tod thiab. Ces ub yog nws los khooj ntawd ces kuv txawm saib nws lub niag taub hau, plhws nws lub niag taub hau plhws mus plhws los mas kuv nim ntsia nws lub niag pawj, ntsia ob peb lwm ob peb lwm los ces kuv niag paum tawv los los kua. Ces wb nyob nyob nyuag chim zog ces nws hais rau kuv tias puas yuav muaj ib hnub es nws tau hlub kuv. Ces kuv cia li teb yooj yooj yim rau nws hais tias hais dab tsi li koj, yog tias koj muaj siab tiag ces kuv yeej txaus siab rau koj txhua lub sij hawm, ntshe koj tsis phob nrog kuv xwb, ntshe koj tsis muaj sij hawm txaus rau kuv xwb. Ces kuv hais li ntawd rau nws tag los nws niag tag tag nws yeej tsis paub dab tsi rau kuv li. Ces dhau ntawd los mus ces kuv rov qab los mus kawm ntawv tau ob peb nyuag hmo tom qab ces kuv niam lawv tsis nyob tag lawm. Ces kuv txawm hais rau nws tias kuv niam twb tsis nyob lawm thiab tshuav cov yau lawm xwb, es nyob li yog hais tias nws ho yuav tuaj ua si pem peb los nws kav sib tuaj. Mas wb niaj hnub mus kawm ntawv mas wb ua ke mas nws yeej tsis tuaj txog pem peb lub tsev li na. Nws kuj txaj txaj muag rau kuv niam lawv thiab ces nws kuj tsis tuaj li. Thaum no ces nws hais rau kuv tias yog li ntawd ces nws mam tuaj ua kuv cov me yau thiab peb luag nyob rau pem tsev. Ces kuv tias nws tuaj los tuaj tab sis kom nws tuaj lig me ntsis no na. Ces twb ib chim zoj peb twb noj hmo tag ces nws mam li tuaj txog rau pem peb lub tsev. Thaum nws tuaj txog ces peb twb noj hmo tag, es kuv hais rau nws tias nws puas tau noj hmo, nws hais rau kuv tias nws tsis tau noj. Kuv tias yog li no kuv npaj hmo rau nws noj. Nws txawm teb niag los dag ntsuav rau kuv tias mov ces kuv twb noj lawm, tab sis tshuav ib yam uas kuv tsis tau noj. Ces kuv txawm hais rau nws tias yog dab tsi? Nws hais rau kuv tias cia siab tias hmo no ces yuav tau noj. Ces kuv los niag ruam thiab kuv kuj xav tsis tau dab tsi li thiab, tsuas yog tias mloog yus lub paum los kua xwb nkaus li na. Ces ib nyuag pliag zoj ces wb nyob nyob cov yau twb tsaug zog tag. Ces peb lub nyuag txaj qhua mas nyob rau ntawm qab cub sab nrad xwb, peb cov tsev tseem yog tsev Hmoob tiag tiag na. Ces kuv txawm hais rau nws tias kav liam nws ua peb luag pw ces nws pw nyob rau nrad. Ces nws txawm hais rau kuv tias kav liam wb nyob kom lig tso wb mam pw, nim no ua cov yau luag thiab tsam wb pw dab tsi nrov tej ces wb tsaug tsaug zog wb tsis hnov. Ces kuv hais rau nws tias ua li ntawd los tau, ces wb txawm nyob lig tsawv. Ces wb txawm cia li tsis mus nqa taws los rauv los ces wb cia li nyob niag dub nciab rau ntawm ntug cub na. Maj mam ntsaug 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 ib pliag ces kuj tshuav cov niag ncaig lawm xwb. Thaum no ces kuv hais rau nws tias kuv mus pw lawm es kom nws kav tsij mus pw nyob rau nram peb lub txaj. Tab sis qhov tseeb mas kuv twb xav tias ua cas nws yuav ruam luaj nws tsis txawj ua hauj lwm hmo ntuj rau kuv li. Ces thaum no mas nws tuaj mas nws txawm hnav lub niag ris kawm ntawv xwb. Ces nws txawm pais zaum rau nram peb lub txaj ces kuv hais rau nws tias kom nws pw. Ces kuv twb mus rau tom txaj lawm los nws pheej hais rau kuv tias kom kuv rov qab los nws hais kuv. Ces kuv thiaj xav xav tias cia kuv sim mus kiag seb es ua li yog nws hais li ntawd yog dab tsi, kuv thiaj li ncaj nraim rov qab rau tom txaj qhua lawm. Thaum kuv mus txog nyob rau tod ces nws tias kom kuv zaum ntawm nws ib sab. Ces nws hais rau kuv tias hnub ib nws muab tus ntsaum ntawm kuv es kuv puas xav li cas. Kuv hais rau nws tias muab tus ntsaum ntawd ces zoo siab xwb tsis xav dab tsi li os, tseem khaws koj txhais tes nyob ntawm kuv lub hauv siab los txog rau niaj hnub nim no. Es nws hais rau kuv tias nws tseem khaws kuv lub hauv siab hnub es ntuj los nag, es nws pom tag nrho ob sab nta vom es kheej loos toos nyob rau ntawm kuv lub hauv siab xwb. Thaum no ces nws cia li muab kiag nws sab niag tes los tuav kiag kuv sab tes lawm na. Ces kuv lub paum ces tawv tawv tas zog. Nws cia li muab kiag nws sab niag tes xis los puag kiag kuv lub xub pwg. Nws muab kiag nws sab niag tes lauj coj los puag kiag rau ntawm kuv lub xub ntiag, es maj mam tso qis tsawv rau kuv lub niag duav, ces thaum no nws khoov ntshis los kiag rau ntawm kuv ib sab. Txawm hais tias nws yuav ua pa tsw lwj npaum twg, nws yuav ua pa tsw dab tsi los zoo li yeej hnov nws ua pa tsw qab xwb. Es nws tus me ntxhiab ces nim haum haum yus lub siab tas zog. Es nws nim khoov ntshis los rau ntawm kuv lub qab pob tsaig, es nws nim zoo li tej niag tsiaj uas los tshiav yus, maj mam tshiav ntawm kuv tej me pob ntseg tej me plhu. Es nws nim ntxhi yau yau rau kuv tias nws nco kuv tshaj plaws thiab nws nyiam thiab nws xav tau kuv tshaj plaws. Thaum no ces kuv lub paum ces twb pib tawv na. Kuv lub paum ces yog hom paum uas pib tawv ces pib o zuj zus ob sab di ces loj zuj zus tuaj. Ho tib tug me ple luv luv tib lub qhov paum liab ploog na. Ces ntuj, nws cia li maj mam plhws kiag rau ntawm kuv lub pob tais. Ces kuv cia li hais rau nws tias koj ua li koj es, tsam ib pliag muaj teeb meem dab tsi ces koj ho tsis kam yuav kuv. Ces nws hais rau kuv tias kom tsis txhob txhawj, nws yeej yuav hlub kuv xwb. Nws yeej txaus siab txhua tsav txhua yam rau kuv lawm. Thaum no nws cia li muab nws sab tes maj mam daws kuv lub niag khawm tiab, ces kuv lub paum tawv heev heev tas zog lawm na. Ces kuv cia li maj mam xauj plhuav rau qab txag, ces kuv cia li plhws kiag nws lub hauv siab rau ntawm nws lub duav ris. Kuv xuas kiag ntuj, tib niag qau loj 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 tawv tawv tas zog. Ces ib sim neej es twb tsis tau mag txiv neej aim tab sis pom es tus aub sib tshov ces zoo li aub tus qau twb nkag rau kuv lub paum lawm na. Ces kuv maj mam muab nws lub duav ris daws tag nrho, es kuv muab saib kiag ces tib lub daim niag tawv tso qhwv niag qau taub hau na. Thaum no ces niag ruam ruam tas zog wb ces twb tsis txawj sib ua li. Ces kuv thiaj li muab nws duav ris daws kiag poob thav rau ko taw lawm. Ces kuv muab nws txhais ko taw tsag kiag muab ob lub ris tshe kiag, me nyuam ntxhais xwb los yeej muaj peev xwm tshaj plaws. Ces tshuav nws niag ris nkauj ntxawm lauj, ces ntshe nws niam lawv tsis yuav ris rau nws hnav thiab. Lub niag duav ris no nrwg ces nws lub niag pawj mas nyuam qhuav tuaj 4,000 vog xwb thiab na. Tiam sis yog muab hais rau ntawm kuv no ces tej zaum nws yeej yuav hlob kuv lawm thiab na. Es nws lub niag pawj ces tib lub niag tab tom tuaj plaub zom zaws. Tuaj lub niag duav ris ces tib lub niag taug vias, lub niag ncauj ces tib lub niag ple lawm. pom cov niag plaub thiab niag qau tawv tawv ces lub niag ris ces su vooj tuaj rau tom no ces lub niag ris twb tsis ti li na. Ces kuv sab tes plam plaws plhws kiag saum rov qab los kov kiag nws lub noob qes plhws kiag rau nws tus qau. Thaum no ces kuv lub paum haj yam tawv ces nws cev tes los muab kuv daim tiab daws kiag rau ko taw lawm. Ces kuv lub paum ces kua twb si lawm lauj, ces nws hais rau kuv tias puas yog kuv dim zis. Ces kuv hais rau nws tias tsis yog na, cas koj ruam luaj li na no rau nws. Ces ntshe nws yeej to taub lawm thiab, ces thaum no nws niag qau tib niag loj tawv tawv. Kuv muab nws hauv ris ib nyuag tsa saib ntuj, thaum no ces nws nqa lub niag teeb uas yog cov niag teeb ntais uas xuab tau ib yam na. Muab niag teeb ntais tsom kiag es tib niag taub hau qau liab ploog. Los txoj niag hlua taub hau qau ntawd ces nws twb tsis tau tu twb tsis tau ple li na. Ces nws txawm hais rau kuv tias txhob sib zog hlws es mob mob no rau kuv. Ces kuv cia li sawv tsees rov qab los ces kuv muab kuv sab ceg nrhav kiag rau saum txaj. Kuv muab kuv lub paum ib nyuag nrhav twb tuaj rau tom nws, kuv ib nyuag zaum zog ces kuv ntxob kiag kuv lub paum tuaj. Thaum no ces nws tus qau tawv tawv tag zog ces ntshe nws yeej tos tsis tau li lawm. Ces nws cia li muab kuv puag kiag sab niag tes xis khawm kiag rau kuv niag xwb pwg. Nws muab sab tes lauj tuav kiag kuv pob tsaig, muab kuv lub plim pliaj hlo nws mus ntxais kiag kuv lub niag qhov ncauj. Ntxais kiag kuv lub qhov ncauj tag nrho, ces thaum no ces nws cia li muab kuv qhau kiag rau saum txaj los ces kuv cia li dov zog rau nraud ces kuv muab kuv ob sab ceg txheem kiag rau saum ib yam cov niag poj niam yug me nyuam. Kuv muab kuv ob sab ceg nrhab kiag ntuj, kuv lub paum ces tib lub loj loj o o tawv tawv, tib lub paum tseem dawb dawb, tib lub qhov paum liab ploog. Nws tuaj loo nram taw txaj ces nws muab nws tus qau twb kiag rau xwb. Thaum no kuv lub suab tsis hlo los kuv yeej tawm plaws ib lub suab, o, o, o. Ces thaum no ces nws ces npaum nkaus li cov niag qav ntaus nyob tom kwj deg es nim no neeg qw coob coob es nws yuav quaj tsis quaj no, no rau ntawd na. Ces ntuj, kuv lub paum tawv tawv ces kuv muab txhais ko taw teem kiag rau ntawm peb txaj mas peb cov niag txaj mas yog txaj Hmoob ces kuv txiv tseem muab txua ib daim niag me nyuam ntoo luaj li peb nti thaiv rau nram taw txaj xwb. Ces nws tuaj hauv ua los zoo zoo ua, nyob li ntawm kuv los nim no kuv zoo zoo muab kuv txhais ko taw nta na. Thaum no ces kuv txawm muab kuv txhais ko taw thiab kiag rau nrad ces kuv pw lub niag txaj ntawd mas nws tsis tshua siab thiab, kuv txiv yeej ua rau peb cov niag yau pw ua si ces txawm ua siab siab ces cov niag yau poob poob qab txaj ces kuv txiv txawm ua qiv tsawv na. Tab tom nws zoo zoo tuaj hauv av xwb na. Ces thaum no kuv muab txhais ko taw nta kiag rau ntawd. Kuv nta kiag rau ntawd ces kuv muab kuv lub pawj paum tib ntxob tuaj mus. Tib lub paum loj loj es tib lub paum dav fo mas nkaus cov niag hauv siab os uas lawv tua pog nam Vias Cas tuaj, lawv xav tshuaj rau es ob sab niag hauv siab os es kheej lam xwb na. Ces kuv thiaj li ntxob kiag kuv lub pawj paum tuaj mus rau nws. Ces nws tus qau los tsis tau txog ces kuv lub paum twb ncav kiag tuaj ti nkaus. Thaum twg es kuv lub paum ncav kiag tuaj twb nkaus nws tus qau. Ces ua yog thaum no ces kuv yeej hlo kiag, mloog ces muaj ib co nplaum nplaum tas zog na. Ces mob los mob, ntsim los ntsim, zoo nyob los zoo nyob lauj thaum no na. Ces nws ces zoo nkaus cov niag qav ntos quaj li kuv hais lauj. Ces muab tsuab cov niag phev ntawd coj los saib ces muaj ntshav xyaw daws na. Zoo nyob dhau lawm ces qhib tag zaus xwb los yeej hnov zoo nyob tag npaum li. Kuv ces kuv yeej zoo nyob thaum kuv pom aub sib tshov los lawm na. Ces ntuj, thaum no ces nws tib xoom saud tuaj mas nws, ho kuv tib tshoov hauv tuaj mas kuv, Kuv ces tib tshoom kuv lub paum mus tos kiag nws niag qau. Nws niag taub hau qau loj loj mas plam plaws rau hauv mas kuam kiag rov qab mas thaum twg kuam kiag mas kuv yeej no ces nws lub niag taub hau qau tib ntxig los nws yeej, ces wb ces yeej hlo mus hlo los li lauj. Ces thaum no nws ua li ntawd ib pliag zog ces ntshe zoo nws nyob dhau lawm ces nws plim pliag ntus na. Mas nws yeej tom rawv nws daim di ncauj mas nws yeej kuv xyab kiag kuv lub paum tuaj tos kiag nws lub niag taub hau qau ces nws yeej Mas kuv mas hnov zoo nyob tiag tiag. Nws lub suab hlo ces nws ua rau kuv zoo nyob lawm 80 percent na. Nws lub taub hau qau ces nkag rau hauv ces zoo nyob 100 percent mas nim zoo nyob 180 percent na. Mas kuv ces nim zoo li daim nplooj ya li puag saum nruab ntug uas zoo zoo nyob, kuv twb tsis pom qab tso siab rau qhov twg li na. Ces ntuj, thaum no ces kuv ces teb ntxob tuaj ces kuv lub qhov pom nqus kiag nws tus qau rov qab mas kuv yeej Thaum no ces wb tsis txawj noj mis li na, ces wb yeej sib ua sib ua li ntawd ces zog xwb ces nws cov phev los kiag rau kuv lub paum. Ua yog thaum nws cov phev los ces kuv lub qhov paum ces yeej tsis plam nws tus qau li lawm, rau qhov tias kuv lub qhov paum ces yog qhov paum uas muaj cov kaus hniav zawm zawm thiab paum tawv li ntawd lawm ces ob sab dis paum ces rog rog na, yog muab xyab li ntawd ces ib sab dis paum luaj 3 xib nkaus no, lub pawj ces tib lub o ncwb xwb na. Ho cov plaub ces tib co me cawm tsawv npws loo rau ntawm tus qaum kaus ples xwb na. Ntuj, nws nim txo kiag nws cov phev tag nrho rau kuv lub paum. Kuv nim tshee, kuv zoo zoo nyob mas kuv nim, twb ib pliag zog lawm los kuv yeej tseem tshee qees li na. Kuv yeej tseem tshee qees, ho kuv yeej tseem es tshee nas. Kuv ces yeej hlo li hlo rau ntawm txaj ntawd. Ib niag pawg phev si laws ntshav los ntshav phev los phev nyob rau saum peb daim niag lev. Es muab kuv daim niag khaub tiab coj los pua rau ntawd ces si laws nyob rau saum peb daim niag lev saud na. Ces kuv txawm hais rau nws tias koj muab kuv ua li ntawd tsam no zoo nyob los zoo nyob, mob los mob. Tab sis kuv lam hais lus no rau nws los kuv hais tag no mas kuv yeej tseem xav muab tes mus tshiav kuv tus me kaus ples xwb na. Mas kuv yeej tseem es hnov ib qho xav no tas li xwb na. Ces ntuj, wb pw kiag nyob rau ntawd ces kuv cia li tsaug zog looj hlias pliag zog ces kuv tus niam hluas nim no ntshe nws hnov los tsis pom kuv ces nws hu hu kuv ces kuv mam li hnov dheev qhov ntawd ces kuv mam khiav khiav mus txog ntua. Ces kuv hais rau nws tias twb yog kuv sawv mus tso zis lawm xwb. Nws hais rau kuv tias es nws tus aib, nws muab kuv tus hluas nraug hu aib xwb, tus aib puas nyob lawm? Kuv tias tus aib tsis nyob lawm. Ces niag ntuj tsaus tsaus ces nws kuj tseem zeeg kuv thiab ces kuv cia li nrog kuv tus niam hluas pw. Ces hmo ntawd ces wb ua tau ib teg xwb na rau qhov tias ntshai tsam lawv pom thiab. Ces twb tau ob peb hnub nyob rau tom qab ces wb mus kawm ntawv. Thaum wb mus kawm ntawv ces no muaj ib hnub ces nws txawm rau kuv tias nim no nws nco kuv dhau lawm, puas kam rov qab mus zaj qub. Ces thaum no ces tau ua ib zaug lawm ces nco tshaj plaws li na. Tau ob peb hnub ntawd mas kuv cov phev mas yeej los tas li, kuv cov phev ces yeej tsis tsum li, rau qhov tias ntshe nws cov phev txaus ntau rau kuv lub qhov paum thiab kuv cov phev los yeej ntau thiab ces ntshe mus sib tov ces ntshe ntau dhau lawm. Ces thaum no ces wb mus sib ua nyob rau pem hav khaub na. Wb kawm kawm ntawv ces nim no txog rau thaum 12 moos tav su. Txog rau thaum 12 moos tav su ces nim no sawv daws mus noj mov tag nyob li ntawm nws thiab kuv wb no ces wb mus ua si. Ces neeg kuj yeej tuaj coob coob thiab tab sis wb kuj ua ib si na. Ces nws rau kuv tias ib pliag nws puas kam es nws xa kuv mus tsev, es cia wb mus ua tag wb mam mus. Ces kuv hais rau nws tias mus ua li ntawd los kuv yeej kam kawg. Thaum no ces kuv nco nco nws tas zog lawm na. Kuv nco nco nws ces ib chim kuv los mus tsev ces kuv tos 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 nws ces nws los ces wb sib ua luag mus txog pem peb ntug zos. Ces Nplog tseem muaj ib lub niag tsev liaj nyob rau ntawm kev na, mas yeej muaj ib lub niag liaj twm zeej nyob rau ntawd xwb ces yeej tsis muaj neeg li thiab os. Ces wb txawm nce mus nyob rau lub niag tsev hauv mas yus ntsia pom tag nrho rau puag tom tej thiab, sab tim sab tid thiab. Wb mus txog rau hauv ces lub niag tsev lawj ntawd mas siab ntshua wb nce niag ntaiv rau hauv lawm. Pheej txog hauv ces yog nruab hnub na, nws tsis xav ntau tswv yim kiag li, nws kuj xav tias nyob tsam ib pliag muaj neeg los thiab, yuav ua tsuag tsuag es tsam ib pliag wb yog los mus tsev. Thaum no ces nws muab kuv qhau kiag rau saum txaj, ces nws tsis tuaj hauv av lawm na. Ces kuv saib kiag nws tus qau ntuj, tib tug qau tawv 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 ib yam li hnub i thiab. Thaum no nws muab kuv daim tiab yaus kiag nws muab kuv ris hle kiag rau nram taw txaj. Nws muab nws tus qau ntsw nkaus kuv lub paum ces hnub ntawd ces tsis hnov muaj qhov kub lug lawm lauj, tsis muaj ntshav lawm lauj. Zoo nyob ces nws tias kom kuv rov qab ua thaj qub. Kuv rov qab nyuag ntxob nyuag ntxob tuaj tos nws lub paum mas rov qab zoo nyob npaum qub. Nws tseem hais rau kuv tias txhob qw nag nrho na, tsam pliag muaj leej twg taug kev los hnov. Ces ho yog kuv ces soob nyob ces kuv yeej Thaum twg nws muab nws tus qau hlob ces ceev rau kuv lub paum ces ntuj, yog yus tus tham no xwb los yus paum ci li tawv li lawm thiab tiag. Ces zoo nyob tawm zog, ces nws muab kuv kawm tsho daws tsuag tsuag daws tsuag tsuag ces nws twb tos tsis tau mas nws muab ib lub ua tu kiag lawm. Nws muab kuv lub me nyuam tsho ntawd caum kiag pem toj ntuj, thaum nws ntxais kiag kuv lub niag mis, yaim kiag kuv lub niag qab mis tuaj rau pem kuv lub niag txiv mis, ces zoo nyob tseem tshaj tsis pom qab yuav qhia rau leej twg li no. Nws thiaj yaim kuv lub mis, thaum no ces kuv yeej ntsaj lawm xwb na, thiaj yaim kuv lub mis tag nrho. Ces nws tib xoom thiab nws tog nrad mas caws npaum nkaus cov niag kab nyuam dev ua tib txoom mas ntxais txiv mis pem no thiab mas zoo nyob tshaj plaws. Nws hais rau kuv tias es puas zoo nyob, kuv yeej teb tsis tau nws mas kuv zoo na. Ces nws muab kuv aim zoo nyob tas zog na. Ces ntshe zoo nyob dhau ib kuv lub paum muab nws niag qau nqus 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 tag nrho. Ces nws cov phev los kiag rau kuv lub paum lawm lauj. Ces wb sawv tsees mas nyob rau ntawd mas wb yeej tsis pua dab tsi li na. Ces nws cov niag phev ntau ntau thiab kuv cov niag los ntau ntau ces nws rho los nws niag qau ces kuv cov niag phev ces si los rau puag nram kwj qhov quav li lawm. Ces kuv ib nyuag ntsuab mas cov phev mas txau kiag ib nthwv ib nthwv tuaj mus na. Ces tib pawg npaum nkaus li pag niag quav nyob rau ntawd. Ces nws muab kuv rub rhe rau tom ntej, tib niag phev tseem si lawm hauv kuv txhais ko taw. Ces ua yog zoo nyob tiag tiag. Ces kuv tsis pom qab rau nws mas kuv los kuv yeej los tsis taus li lawm rau qhov tias zoo nyob thiab nws muab kuv ua ntawd ces sab sab tas zog na. Ces ntuj, wb los kiag rau pem toj no xwb ces nws hais rau kuv tias nws rov qab lawm. Ces kuv thiaj hais nws tias ua li ntawd los tau. Ces kuv lam los mas kuv yeej tsis zoo taug kev los li vim tias nim no phev ces si lawm kuv tej me ceg nplaum ntxias rau ub rau no xwb na. Ces kuv los txog tsev mas kuv nco nco kuv tus hluas nraug. Ces kuv los nyob los kawm ntawv wb kuj sib sib nco wb kuj sib sib ntsib thiab hauv hnyiab. Tiam sis kuj ntshai tsam muaj neeg pom ces ob peb hnub qau tawv tawv pom tawv tawv ces wb mam rov qab los sib ua ib lwm ib zaug xwb. Ces tau ob peb hnub ntawd ces kuv pheej mus kawm ntawv na. Ces kuv niam lawv muaj ib tug dab laug tus tub, ces tuaj txog ces tseem tuaj hais rau kuv niam tias kuv puas tau muaj hluas nraug. Ces kuv niam tseem hais rau kuv tias yog li yog kuv puas kam yuav dab laug tus tub. Ces kuv niam tias kuv twb muaj hluas nraug zoo zoo lawm kom kuv niam txhob hais li ntawd. Kuv niam tseem mus tso dag rau dab laug niag tub tias kuv ces twb tsis tau muaj hluas nraug li, mus tim hauv hnyiab los mus tso dag tso luag xwb es tsis tau muaj ib tug tseem ceeb. Vim tias kuv tus hluas nraug es nws twb tsis los ntawm peb tsev li ces kuv niam twb tsis paub thiab, ces kuv niam twb tsis pom li thiab. Ces tau peb hnub tom qab ntxiv xwb ces nim no dab laug tus tub tuaj ua si nyob rau nram peb tus phooj ywg lawm. Ces xav tias ntshe nws yuav yuav peb tus phooj ywg tab sis qhov tseeb ces yog lawv tuaj nyas kuv lawm xwb. Ces nws niam nws txiv los yeej pom zoo yuav kuv. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv tuaj nyob rau nraum zoov ces kuv tsis paub li na. Ces kuv niam nkawd tsis nyob lawm thiab ces tshuav kuv lawm xwb. Ces tab tom kuv tawm mus nqa taws, thaum ntawd tab tom es tsaus ntuj zuag. Ces kuv yeej niaj hnub mus kawm ntawv mas hmo ntawd ces yog hmo vas xuv lawm ntag. Ces tsis tau muaj xov tooj li thiab tseem pheej sib sau ntawv cev lus xwb na. Kuv tseem tawm los nqa taws, mus kwv dej los txog tab tom mus nqa taws, ces ua cas pom peb dab laug niag tub ntawd tawm nram hav khaub los, nram peb qab tsev tawm nram cov niag me nyuam hav nroj nrad los. Ces kuv txawm hais rau nws tias, Tub, cas koj tuaj txog ntawm koj na, koj tuaj nyas dab tsi na? Nws rau kuv tias, Tsis nyas a, twb yog tias kuv tuaj saib nej xwb os, tuaj ua si nrad kuv nkag qhov laj kab nrad los ntawm nej no xwb. Tiam sis qhov tseeb ces lawv twb muaj ob peb leeg lawm kuj twb tuaj nyob tsis deb ntawd tom ntej zog mas tsuas cog tau cov xyoob ces lawv tuaj nyob ntim puas xyoob rau tod lawm. Ces tab tom yuav luag tsaus ntuj zuag zoj ntawd na. Ces nws rau kuv tias nim no puas kam es nws hais ob peb lo lus rau kuv ces kuv txawm tias, Ob, tub, hais dab tsi los hais, rau qhov tias peb los yeej yog nus muag xwb thiab es hais dab tsi ces hais xwb. Ces nws pheej tias tuaj no mas no ces kuv mus txog ntawd nws pheej mus rau tom ntej. Tuaj tom ntej no mas no ces kuv tias, Es mus dab tsi tom koj no, tsaus tsaus ntuj. Ces nws rau kuv tias, Kav tsij tuaj tom no, kuv yeej tsis ua li cas rau koj li os no ces kuv txawm lawv nws qab mus rau tom ntej ze rau tom cov puas xyoob. Ces nim no kuv txawm tias hais dab tsi, nws tias tuaj tom ntej zog ntxiv no ces mus txog rau qhov ntawd no ces kuv tsis kam mus lawm. Ces kuv txawm tias koj hais dab tsi ces kuj hais no xwb mas tub no ces nws tias, nim no los kuv faj peb lo lus koj mus hais rau kuv tus hluas nkauj nram hav nrad. Ces kuv kuj xav tias tej zaum yog no ces kuv txawm txav zog ob ruam tom ntej ces nws txawm los zoo nkaus cov qaib cov txwv os yuav los nrhiav maum pos na. Nws txawm lug zog los rau ntawm kuv ib sab ces nws hais rau kuv tias kuv puas tau muaj hluas nraug, es nws muaj ib tug phooj ywg tuaj es nyob tom ntej tod xav nrog kuv hais lus. Ces kuv los kuv hais rau nws tias, nim no kuv kuj muaj thiab tab sis kuj yog tso dag tso luag nyob rau tim tsev kawm xwb, yuav kom muaj ib tug tias yuav yuav ces kuj yeej tsis tau muaj thiab vim tias yus yog ib tug hluas nkauj xwb ces yus kuj tsis pom qab hais li cas rau lawv thiab ces kuv kuj hais zoo zoo xwb, es kom txhob hais li ntawd kav liam tsis tham tsis nyob no na. Ces dhau plaws qhov ntawd xwb ces nws twb muab kuv zuag zog ces lawv tawm plaws tod los ces lawv twb muab kuv cab kiag mus lawm. Thaum no ces kuv twb nti tsis dim, ces lawv muab kuv zij mus lawm lauj, ces kuv cia li mus ua peb dab laug tus nyab. Ces kuv nco nco kuv tus hluas nraug, nws nco nco kuv tas zog. Es sim me neej no es kuv tus me qub hluas nraug, wb txawm li sib ncaim nyob rau tom lawv lub niag tsev liaj, es zaum ntawd txawm yog zaum kawg, es nim paub tias yuav sib plam li ntawd ces kuv muab rau koj ua txhua txhua hnub, es kom koj nco thiab cim tau hais tias kuv twb tau koj teeb ntshav. Kuv los zaum ntawd ces kuv twb coj los yug, es yog koj li ntag. Es kuv tus me qub hluas nraug, es koj hnov zaj neej neeg ntawm no ces koj yeej paub tias kuv yog leej twg es koj yog leej twg. Es koj puas nco kuv lawm? Kuv tseem nco nco koj es kuv muab zaj neej neeg no coj los piav rau saum huab cua rau sawv daws tau mloog ua kev lom zem thiab rau kev kawm kev paub thiab xa kom txog koj kuv tus me qub hluas nraug. Es ib tsoom phooj ywg, peb mam sib ntsib nyob rau zaj tshiab tom ntej, es thov nej txhawb nqa kuv thiab kuv thiaj li muaj siab los hais rau peb sawv daws tau mloog nawb. Txawm yog muaj tej zaum es yuav hais tau tsis tshua zoo mloog los es nej kav tsij pab pab kuv thiab nawb, ho thaum zoo mloog los nej pab kuv thiab os, es kuv thiaj nquag los tsim kev lom zem rau peb sawv daws tau mloog thiab. Leej twg ho muaj es tej qho kev lom zem li no los kuj muab tuaj rau kuv tau piav rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab cua no thiab yom. Es peb sawv daws sib pab mus na kuv cov me hlub na, ua nej tsaug os, sib ntsib dua.